Khongjang Changshinkhigani. Hauzik Manipur gi miyamna pamlibasi state asida census operation listing aniga kuntaruk pangthoktringai gi mamangda NRC hana chatna hanbani demand asigi matangda ngasi fawbada Manipur Leingakna kari karamba thabaksing paikhatpa leirabage haina hanglubada ngasi fawbada thabak asi pangthoklagani haibagi ayiba cherol ama fawba Leingaki maikaidagi piraktri haina Campaign for Just and Fair Delimitation gi luchingba jitenda ningombana fongdokre JFD gi apambadi ngarangdagi hauduna chatharakliba numit nini gi demographic profile of Manipur gi consultative meeting kam seminar asibu kupna khanaraga ayiba cheror ama pirake haibagi thajaba thamlakhibani warep asi Leingakki authority gi khudie kamari loinana piraklaba matamda makhoigi chap chaba firep khangani Mamang thasu thazaba kaya pikhiba laikre hairaduna ngarang fawbada Leingakki maikaidagi chap chaba wafam ama khanghalaktribanina ngasi demand asigi matangda miyamgi oiba apunba mifam ama pangthoklaba matungda JFD na mari leinaba wafam sing miyamda lauthoklagani haiki Leingakki maikaidagi makhoigi mihut asi CSO singna saruk yaba committee ama semnanaba wafam haudorakre hairiba khongthang asi yaba ngamloi hairaduna miyamgi damaktadi CSO singi oiba tonganba committee semjagani amasung demand asiga mari leinana legal expert amasung Leingakna hapkadabani haibasini tha asigi taratare tagi taranithoi shuba Manipur Legislative Assembly gi mifam numit mapani chupna famlagani haina su fongdokladuna miyamna pamliba thabak asi pangthoktrabadi Kanba Khongjang Changshinkhigani High Court amasung Supreme Court ta wakat pagi thabaksu Leingakki maikaidagi tawgadabani haiki